Belekino Kirima Sincha mangpli kasawi fekya jompojala ni simi Champaknagar thangla chu klaimani jai jot Baitwi tui lak sawi Tongkha tui lomoi thangba tei gana gini wo tongma nogrok bo haino tui lomoi thangba belekino wana lajak amtani lukuro mang kontoni jai jot bo haino lilak sawi tui lomoi Baitwi Tongkha nainedi chini mangpli wo. Tôi khui Tongkha bridge sakati lanya ni chanjing tong nogo hingga tabu kono borok tongku borono kutuli ini hemani borok kutulani yang lama kering jadi toka kutul yang itu tahu juga oh kata ni mai dia bang di nogo kau boleh sama